Salve família, kel es mano punga MC Pícaros Pica. Antes de começa vídeo, família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like para subir retenção na YouTube, família. Se não sabe, Pícaros Pica nunca que te decepciona, sempre te traz conteúdo bizarro para nós. Se hoje não fala caso Salamita com Tininho, você entende uma coisa? O que hoje na vídeo Salamita, Salamita fla me fla Tininho pa ensinar julga robô, mas também me quer prende Me kre faze, me kre pa Tininho da lada no, me kre prende robô, me manda Tininho mensagem, Tininho nton ka respondel, é kel-la ke ben fala sobre asuntu, bu sa intende kuza? Nton onti Tininho fala vídeo sobre Salamita, me kre djudaba el, me kre, N ka tive chance di odja kel vídeo tempu pamodi tempu ka da. Nton vídeo Salamita N tive chance di odja, nton sen fala un poku disu nton i Salamita responde Tininho, N ta ben panha kel ponta di vídeo Tininho N ta ben faze, N ta ben odja Kuzê ki pasa realmenti, kuzê ki Tininho fala realmenti sobri Salamita, pamodi es é família, bu ntende un kuza? I família ten ki ta rezolve entri es. Nhos ta ben kuzê? Nu ta konta na prósimu vídeo. Fui! Boa tarde meus amores, sobre assunto di onti di Tininho, ki N fla algen ma el é nha sobrinho, nton pessoas leba como rivolta. Komu rivolta pamodi kuzê? Pamodi es atxa ma mi Salamita ma N ka pode ten un subrinhu, sertu? Ki N sa probidu di fla ma el é nha subrinhu pamodi Tininhu mostra onti na live, si ma N entra live, N staba ta fala ku nha amiga na Merka na Facebook, N sa ta partilha-l kes senas di gera, pa e notisias ka sa dentu Merka ku asuntus di Trump etc. Kes sena la. Nton, N da ku vídiu di Tininhu en diretu ta poi nha vídiu, nha áudiu ki sta na pájina Ben Odja, Ta fala munti cenas di mi. Nton kantu Tininho sa ta fala na undi ki Tininho sa ta fla ma mi ma n'kre pe dan dinheru ma mi me ka konxen komu si tia pamodi ma mi ti oxi n'ka ligal pa n'sabi di el Tininho se sta drentu se ka sta dretu Tininho primeramenti bu sta ku mal entendimentu bu ta fika la ku bu mal entendimentu mi fala kel video li pa n'fala ku kes povu ki staba na baxaria na bestra pa es é besta Ta koba-m, ma ami N ta pega-s un un. Ami N ka ten medu di es, nau. Ami si es kre koba-m, es ben ataka-m na nha diretu, N ta pô-s un un na tela, N ta kaba ku es. Ami es ka ta koba más di ki mi, es ka ta fla más di ki mi. N sa ben fla-u, ok? Ami, infilismenti, mi é bu tia sin di sangi, sima bu fla, kes tia afastadu. Mintira ki bu konta, más grandi ki bo. Bu sabe pamodi ki N ta fla mintira ki bu konta más grandi ki bo? Bu sta mal informadu. Ami Salamita, bu fla ma N ka ta liga pa bu sabe. Abo bu liga pa bu sabe di mi dés ku entra Europa? Bu ka liga pa bu sabe di mi? Pamodi ki é mi ki ten ki ta lenbe-u? Ami N ka ten ki ta lenbe-u. Pergunta bu mai si ka konxe nha kasa. E konxe nha kaza o nau? E stive na nha kaza li, ta kume, ta bebe, ta durmi li, e ka ramoki nau. Bu sa ntende? So pa bu intende. Bu mai kantu staba na Kabu Verdi ku sa pikinoti, N durmi ku bo noiti pa e sai, ok, N kuida di bo, N trau fralda, N dau kumida, N kuida di bo ti ki bu ba kaza bu bu ladu di bu pai, di bu dona, su ka sabi, kel é kuzas ku ka sabi N sa N dexau sabi. Primeramenti, ami N ka meste bu dinheru pa nada, sugundamenti, nunka N pidi bu dinheru, nunka N iziji bu dinheru, nen na vida privadu, nen na vida klaru. Pamodi mi N fla na nha live, sima N fla kel ki sta na pajina BOE ki es ka poi tudu pa bo é di inísiu ao fin mo ki N papia, ki es tra un padas ki bu intendi di maneras ki bu kre. Ha? Ku po mundu na koba ma mi nka ten medu boka mundu Ami n ben internet bu ka dan fama Mi nka mesti bu fama nka mesti bu dinheru nka mesti nada Po mi fama dja n ten dja desdi dia ki nansi Ok mi fama ya n ten di dodu sima ta fladu ma li munti algen sta dodu soltu Pamodi onti n oia sta kumenta kuza di bestaria ta koban sen es konxen sen es intendi nada Nton n fazi kel video li pa es pasa ta intendi kes ki ka intendi Tininho, ami nunka jamé sima N fla-u N ka ta lenbe-u pa N pidi-u dinheru, se pamodi? Pamodi mi N sabe kuzê ki é ten ku ka ten, N sabe kuzê ki é ama prósimu, N sabe kuzê ki é ten pa bu djuda bu sangi. É sima N fla-u sin, bu ta djuda tudu algen na Angola, bu ta djuda tudu algen na Purtugal, bu ta djuda tudu algen na Kabu Verdi, má ti oxi bu ka pergunta bu rasa kal ki ten nesesidadi pa bu djuda. N ka mostrou interesi, N ka pidiu te inda sima N rispondeu kela. Bu sa intenden? Ago bu ta faze un paranoia fucking merda di live, bu ta fla ma mi Salamita kara podri, ma N kre po dan dinheru ma u ka konxen komu tia. Mos, ami tanbe N ka konxeu komu sobrinhu. Bu sa intenden? Mi u ka ta diminui nau. Ami bu dinheru ka ta pon subi na vida, ka ta pon fika mas baxu na vida. Ka ta faze nada. Bu sa intenden? Po ami ki ta sustentan e guvernu. Sa dentu nha kaza ta faze live, apartamentu te dos N ta paga 4 eru di renda. Dja N ten más di 15 anu na Europa, é ka bu mai, é ka bu pai, é ka bo ki sustenta-m. Bu sta intende-m? Ok? I otu kuza, bu fla ma N ka sabe di bo. Ami, Salamita, sénpri N pergunta bu mai di nho si nho sta dretu. Pergunta-l, el ta fla-u. Ami N ka liga-u diretu, pamodi mi N ka ten bu kontatu. Un, bu odja-m na festa na Vandinha kel dia, bu konprimenta-m, bu atxa-m la, bu ka da-m bu númeru, bu ka da-m nada, bu Instagram bu ta mandadu mensaji, bu ka ta responde. Bu ka ta responde, sin sinhor. Bu Instagram bu ka ta responde ken ki bu kre. N ta torna splika-u ken ki bu kre ki bu ta da bu dinheru. Sima bu ka intendi, bu fla ma mi iziji-u dinheru. Ami N ka ta iziji-u ke ka di meu. Mi N ka ta fika ku xintidu na bolsu ke ka di meu. Ami N da-u izénplu di vida ma mi si Salamita bu staba na nha lugar, bu fidju sta na spidison ô bu netu. N ta paga midjor advogadu pa bo é nha família, bo é nha sangi, N ta tra bu fidju di la. Má ninhun mumentu N ka mostra ma bu ten obrigason di djuda-m, mutu ménus di paga advogadu obrigatoriamenti pa bu tra nha fidju di la. Pa mi N ka bura N ka besta. Kel poku skóla ki N ten, sexta, sexta klasi, N tra ben tradu N entra liseu, N ka kai a fin da liseu. Ami u ka ten más skóla ki mi, u ka ten más intelijénsia di ki mi. Ka bu da pa spertu, bu ta pon onti na tilifoni ki mi N atxa oji na YouTube, padas ki es po na YouTube, bu ta poi na tilifoni mi N ta rispondeu. Kantu ki N staba bué nervoza, bué furioza ku merda ki N atxau ta papia, pur isu ki N sa ta kobaba bo, pamodi mi N ka kobaba bo sima bu fla ma N kobau kel dia. Pa vídiu sta na pájina ben odja, ka ta fla nun palavron ki N kobau. Onti go N kobau, pamodi bu provoka pa N kobau. Bu sta intenden komu bu ka dan valor di tia sima bu sta fla ma nunka u ka ta dan valor pamodi mi salamita ma N ka pergunta pa bo ma u ka sabi ma N ka sabi di bo no se ke mintira ki bu konta ami N ka ten bu morada ti oxi bu ka dan bu morada ti oxi bu ka konvidan bu kasa ti oxi ki mandou mensaji na instagrama ti ki N kaba ku instagrama bu ka meste prokura instagrama di meu po nha instagrama ultimu ki N tinha e 8000 mi ki kaba ku instagram N disfazel. Ok N fazi kuza ti ki ti ki N sta ta dinunsian ku prupózitu pa N kaba ku Instagram pa TikTok a un anu i tal ki N torna entra na TikTok di novu Bu sta intenden? Ami N ka meste bu dinheru pa nada N ka mesteu pa nada Bu sta intenden? So N mostrau pontu di vista kantu ki tranka fulha sa ta fla na bu live mal di mi bu ka difenden bu sabi ma mi é bu sangi i dipos non sa kila otu dia ta tranka fulha txan na ta djuda Edi ke staba na na live Tranka fulha ta umilha-m ku palavra ta fla ma bu ka konxe-m komu tia, ma mi, ma N ka bu tia, ma N sa ta inventa ma é dinheru di bo ki N kre. Pur isu ki N faze kel live, N ta splika ma mi N ka meste bu dinheru pa nada, N ka meste-u pa nada. Ami más bale algen ka ten nada na vida, da-m amor, N da-l amor, pamodi mi sabe kuzê ki é ama prósimu. Abo dinheru dja subiu pa kabésa, fama dja subiu pa kabésa, bu atxa ma N salamita ma N pirsisa di bo através di bu dinheru. Ami bu dinheru N ka meste nen si móre pa bu pô pa nteradu. N ka meste sabe di bo nen na vida nen na morti, ok? Pamodi, un, bu torna fla ma argen sima mi, ma é pa afasta di mi kel óra ku sa ta pruveta ki N sta xatiadu, ku sa ta po tilifoni ki N sa ta koba, bu apruveta fla bus públikus, N obi tudu, N odja tudu, madrugada. Komu N staba kansadu, N ka diskansa dretu pamodi es merda, konfuzon. Gósi ki N labanta, N faze vídiu pa bo. N atxa na YouTube, bu ta fla gentis ma mi salamita? Nau. Ma, ma mi propi mi pa N afasta di bo, ker dizer, N ata kobau na tilifoni, bu ata pruveta di situason, bu ta da publiku venenu pa podi bai favoravel a bo. Bu sabe, so buru ki ka ta intendi moda bo, kuze ki mi N fala ku el Tininhu, ki N fala ku bo Tininhu. N fla ma mi, ti oxi, bu ka djuda-m na nada. Ma bu ten otu familia ki nesisita na Kau Verdi ku fomi nos tia ku tetu ta futi riba del ti oxi bu ka fla ma meste djudal ne nada i ten nos familia ki a mori di fomi ki a mori mingua ke nha irmon na Kabu Verdi nhos ka djuda nhos ke familia dentu praia pa ka pasa fomi i otu kuza bu mai kantu ben Europa N ben primeru kel N bai N ten kuantu mes la Kau Verdi pa N fika la N torna rizolvi ben e ben nha frenti kantu ki N torna ben sugundu bes primeru bes mi txiga li si frenti e torna ben sugundu nha tras N ben ben Bu mai staba duenti riba kama di ospital, bu fla pa N fla, N ta fla sin pa ramoki pa mal konxedu. Bu sabe nau? Memu ke ka ten nada aver, ma N ta fla sin pa mundu sabe. Komu bu fla ma mi N ka ningen, ma u ka tenen komu familia nen sangi, ma pulu menu bu tinha. Bu sabe pamodi? Pamodi bu mai tive na situason ke mi ki djudal dentu Purtugal. Perguntal pa e flau, ka ramoki nau, ma sin da ramoki pa mal konxedu. Tudu família ki liga ka djobe-l, úniku algen ki a djobe-l riba kama, riba kama di ospital na Amadora, foi mi. Pergunta-l, el ta fla-u. Ken ki toma-l ki leba-l dentu kaza nha mai i nha mai ka kontenti pamodi N leba-l, ma N leba-l, N pô-l dentu nha kuartu la N kuida del. Agora, bu sta ten fala mal di mi? E torna ben nha kaza li, e fika dos simana di nha kaza. Bu sabe pamodi ki N xatia ku el ki N fla-l ma ka ta da? Pamodi e bira e ta po mininu ta mixa N sufá, e bira e ta dexa mininu xuxa kaza, e bira e ta xinta dentu kuartu e ta papia na tilifoni oti mas ka dexa-m durmi. Nton, N fika sen nha konsentrason dentu nha kaza. Mi N ten ki diskansa, N tinha nha fidju pa leba skola, N ten ki kuida di nha kabesa, di nha vida. Ok? Nton, bo ta poi algen dentu di kaza pa sirbi di npregada? No, el sta dentu di kaza dos simana, el ten ki ta linpa tanbe kel ki é xuxa. Bu sta ntende-m? Ma bu mai é prigisoza desdi pikinoti. Mi senpri N foi un algen linpa, trabadjadera. Nton, asuntu di mi ku bu mai, si el ki fala mal di bo, é bu mai, nunka ka ta ser bu mai. Nton, tenta prokura sabe stória. Pamodi mi N ka ta lenbe-u kadera. Sima N fla-u, N ka ta lenbe-u kadera, N ka ta umilha pa bo pa dinheru, pamodi mi N konxe amor própiu, mi N ten amor própiu. I pa kes fias da puta ki sa ta fala pa N ba trabadja, mi N ka ta trabadja, kel-li ki é nha kaza, kel-li é guvernu ki da-m apartamentu te dos xintadu, N ta paga 4 eru, N ka meste nhos dinheru, N ka meste dinheru di Tininhu, pamodi oxi N ka ba nhos kaza ki N ba pidi nhos imola. Ten mos ki ta sta na Merka txoma Alex CV, ki é ka nha sangi, ma senpri e apoia-m. É ka pamodi dinheru ki N fika se amigu ta ilojia-l nau. Ok, mi N ten algen ki é ka di sangi tanbe, Tininhu, ki ta sta li pa mi senpri. É ka bo ki sta li pa mi. Nha filha kai di prédiu ki ki kuazi e moreba. Bu ka parse li, Tininhu. Bu mai ka parse li pa da mo. Nhos parse na ospital. Nton, si é pa mi N kobra kel prizensa, mi me N ten txeu ki kobra. Bu sta intende? Ma mi N ka da kel inportansia. Ma mi Salamita. N djudou sin sinhor pikinoti Ti ki bu ba kaza bu pai Tininhu Ma N djudou Tinu, Militina Ma N djudou Ka bu ser mal konxedu ingratu Pa fala ku mi sima lixu Pa N aseta bu lixu nau Ami N ka lixu Mi é mudjer N ta mori mudjer Ami é salamita Mi N ka ta diminion Fika ta sabe Ok Nen bo nen bus lixu.